Dzień dobry moi drodzy. Kupiłem dzisiaj gwiazdy betlejemskie, żeby zrobiło się u mnie w firmie jeszcze bardziej świątecznie. W związku z tym mam do Was pytanie, czy Wy również lubicie gwiazdy betlejemskie? Wiem, że ludzie dzielą się na takich, którzy bardzo je lubią, kochają wręcz, i na takich, którzy generalnie ich nie lubią. Ja lubię, ale faktycznie tylko w tym okresie Bożego Narodzenia. Dlatego dzisiaj powiem Wam, jak z nimi postępować, na co zwrócić uwagę, jak je kupujecie i jeśli chcecie je przetrzymać jeszcze dłużej, do następnego roku, to co z nimi zrobić? Gwiazda betlejemska, czyli tak naprawdę Euphorbia pulcherina, to jest roślina, która pochodzi z Meksyku, z Gwatemali i tam naturalnie rośnie, właściwie jest wielkim krzewem. U nas jest rośliną sezonową, która pojawia się na Adwent, tuż przed Adwentem, żeby zdobić domy i mieszkania w całej Europie. Jest to roślina, która jest sztucznie pobudzana do tego, żeby właśnie w tym okresie wytwarzała te kolorowe przykwiatki. To są liście tak naprawdę. Kwiat to jest to, co jest tam wewnątrz, zaraz Wam pokażemy. Ok, ale jak już wiemy, że ona jest faktycznie w tym okresie przedbożonarodzeniowym, to jak ją kupujemy? Czy kupujemy ją i w kwiaciarni, czy w centrum jakimś ogrodniczym, to powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na pewne rzeczy, które spowodują, że ona będzie dłużej tak pięknie wyglądać. Odmian gwiazdy betlejemskiej jest naprawdę dużo. Są takie, które mają kolor czerwony, są takie, które mają taki kremowy, różowe, są również skarbowanymi tymi przykwiatkami. Naprawdę mnóstwo tych odmian. Najbardziej popularne są oczywiście te i na co należy zwrócić uwagę, jak je kupujemy, żeby były jak najdłużej trwałe. Oczywiście kupujmy takie gwiazdy betlejemskie, które mają jeszcze nie w pełni wybarwione te przykwiatki, czyli pojawiają się tutaj przebarwienia. Tych kwiatów jeszcze, tych przykwiatków, tych liści nie jest jeszcze tak dużo. Gdzieś są tutaj jeszcze świeżynki, które wypuszczają, a kwiat to jest właściwie to, co jest tutaj, te kuleczki. Ten kwiat nie jest jeszcze rozwinięty, jest właśnie taki napęczniały, zielony, z taką drobną plamką. Wtedy to spowoduje, że będziemy wiedzieć, że ona jest świeża, że ona faktycznie nie jest już przestała. Zwróćmy też uwagę na to, gdzie jest przechowana ta gwiazda betlejemska. Nie kupujmy oczywiście jej z miejsca, gdzie na zewnątrz, ponieważ gwiazda betlejemska to jest roślina z tropików, no i ona lubi w sumie ciepełko. Oczywiście te gwiazdy, które kupujemy, nie powinny mieć też żółtych liści, szczególnie tych od dołu, bo to jest oznaka, że na przykład dostały przeciągu, że było im za zimno i tak dalej. Więc jak już kupimy tą gwiazdę betlejemską, to zadbajmy o to, żeby transportowana ona była w odpowiednich warunkach. Przykryjmy ją nawet dwukrotną warstwą papieru, ponieważ jest bardzo wrażliwa na niskie temperatury. Jak już jesteśmy przy tych temperaturach, to opowiem Wam, w jakich warunkach najlepiej zachowuje się gwiazda betlejemska u nas w domu, w tym okresie listopad-grudzień, bo tak najczęściej się pojawia. Jest to temperatura około 18 do 22 stopni. Dobrze by było, żeby nie było mniej, ale też za ciepło również nie jest dobrze. Zwróćmy uwagę na to, czy na przykład nie stoi gdzieś przy kaloryferze, nie lubi ona również przeciągów. To są takie podstawowe zasady, na które powinniśmy zwrócić uwagę, jeśli chodzi o temperaturę. A co, jeśli chodzi o podlewanie? Gwiazda betlejemska generalnie lubi mieć wilgoć i to nie tak, że podlewamy ją od razu bardzo, bardzo mocno, tylko niestety wymaga takiej naszej troszeczkę bardziej uważnej opieki. Co drugi dzień, po troszeczku, aby ta ziemia była cały czas wilgotna i na pewno odwdzięczy nam się tymi przykwiatkami dłużej niż myślimy. Ok, mamy już tą gwiazdę w domu, wiemy jak o nią dbać, jak ją podlewać, gdzie ją postawić. Światło, bo o tym jeszcze nie mówiłem, najlepiej rozproszone. Nie lubi takiego bardzo mocnego światła, raczej takie rozproszone, aczkolwiek u nas w listopadzie, w grudniu nie ma takiego słońca, żeby jej bardzo przeszkadzało. Oczywiście za zimno również nie. Więc mamy ją w domu i teraz musimy coś z nią zrobić, bo przecież kupiliśmy ją w takiej doniczce technicznej.
Ja najczęściej stosuję taki zabieg, że gwiazda betlejemska jest faktycznie gwiazdą, daję ją w osłonkę. Często są to osłonki, które są jednokolorowe. Tutaj prezentuję Wam takie osłonki, które mają przebarwienia od ciemnego przez jasne po właśnie taki lekko ceglasty. Uważam, że fajnie w tym wyglądają. Wszystkie postawiłem właśnie w nich. Ale po co to właściwie mówię? Mówię to po to, że wiele osób dekoruje gwiazdy betlejemskie dodatkowo. Ja oczywiście zdarza mi się również dekorować dla swoich klientów, natomiast ja jestem zwolennikiem, aby te gwiazdy betlejemskie wyglądały jak prawdziwe gwiazdy, czyli są same i piękne. Oczywiście, jeśli są takie, które mają nisko osadzonych, nie mają tych liści zielonych, no to dobrze by było ją czymś tam przysłonić. I najlepiej wtedy sprawdza się właściwie zwykła sosna, która gdzieś jest tam powbijana w doniczkę, tylko tu uwaga, żeby nie poprzebijać jej, czyli tej naszej Euforbii pulcherinie, korzonków. I tylko z taką sosną wtedy wygląda ok. Wspomniałem na samym początku, że to jest roślina sezonowa. Oczywiście u nas traktowana jest jako sezonowa, natomiast jeśli ktoś ma dużo samozaparcia i chce, żeby ta gwiazda betlejemska u niego była przez cały rok, to oczywiście można to zrobić. W takich normalnych, domowych warunkach jest trudno, żeby ona powtórzyła w taki sam intensywny i fajny sposób to wybarwianie tych liści, ale można próbować. Najczęściej taki stan, jak tutaj, to u gwiazdy betlejemskiej jest około 2 do 3 miesięcy. Ale co tak naprawdę producenci robią lub co się dzieje lub co powinniśmy zrobić, żeby właśnie mieć taką piękną gwiazdę betlejemską? Jak ta gwiazda betlejemska zaczyna obumierać, bo tak się z pewnością stanie, te liście najpierw te niższe zaczynają opadać, później na końcu zostają właściwie te przykwiatki, które najdłużej zostają. Powinniśmy wprowadzić taki krótki okres spoczynku. Jest to miesiąc, 2, wystarczające dla niej i w tym momencie powinniśmy ją pościnać. Właściwie ścinamy ją tak, że zostają nam 2-3 oczka. Wszystko to ścinamy. Wiem, jest to harakiri, jak to czasami ktoś opowiada, ale na pewno jej to pomoże. Z tych sadzonych wierzchołkowych możecie zrobić sobie kolejne euforbie, a ta, która jest ścięta, z pewnością później wypuści nowe pędy. Tylko jak już zaczynam wprowadzać ją w ten stan spoczynku, to właśnie wtedy sobie ją ścinamy. Zaczęliście już obcinać tą gwiazdę betlejemską? Mam nadzieję, że jeszcze nie. A jeśli zaczęliście, to uważajcie na pewną sprawę. Gwiazda betlejemska jest to euforbia, czyli ma sok. Sok, który jest w sumie taki niebezpieczny dla człowieka, bo może powodować pewne opuchlizny, więc na to uważajcie. Ten sok wydobywa się zaraz po ścięciu, więc najlepiej pracować w rękawiczkach, a jeśli chcecie, żeby tak troszeczkę zatamować, powiem tak kolokwialnie, ten sok, to należy włożyć tą ściętą łodyżkę do zimnej wody. Wtedy ten sok zaczyna mniej wyciekać. Dodatkowo, ponieważ floryści często używają gwiazdy betlejemskiej jako roślinę ciętą, tak, jako roślinę ciętą, trudno w to uwierzyć, ale faktycznie ona sprawdza się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Po ścięciu, uwaga, wkładamy końcówkę tej rośliny pod ogień, czyli na przykład pod zapalniczkę. Wtedy następuje zaparzenie, zagotowanie tego soku i gwiazda betlejemska bardzo długo będzie stała świeża w wodzie, czyli później wkładamy ją do wody. Dobra, jesteśmy w momencie, kiedy ta gwiazda jest już przygotowana do spoczynku. Czyli ścięliśmy ją, zrobiliśmy sobie sadzonki wierzchołkowe, stawiamy ją w takiej niższej temperaturze na 2-3 miesiące i nagle jest w okolicach końca marca, początek kwietnia. Wtedy zaczynamy ją częściej podlewać i zaczyna wypuszczać nowe pędy. Jeśli ją zetniemy na 2-3 oczka, to oczywiście tych pędów pojawi się 2 razy tyle. Wypuszcza te pędy, no i rośnie. Rośnie tak jak w swoich naturalnych warunkach będzie chciała zrobić się z niej wielki krzew. Natomiast my tego nie chcemy, dlatego chcemy, żeby ona zakwitła. I co zakwitła lub właśnie te przylistki zmieniły kolor. Co należy zrobić? Około 2 do 3 miesięcy przed tym, zanim chcemy, żeby wyglądała w taki sposób, musimy ją zaciemniać. Dlaczego? Ponieważ naturalnie jest to roślina krótkiego dnia.
i zakwita, tudzież wybarwia te liście tylko wtedy, kiedy ten dzień jest krótki. Dlatego na 14 do 16 godzin dzień w dzień powinniśmy ją zaciemniać. Jak to najlepiej zrobić w normalnych warunkach? Różnie można działać. Można ją chować, przedstawiać w inne miejsce, aczkolwiek to nie jest dobre przestawianie. Jeśli macie rolety, to wystarczy zasłonić rolety, a jeśli ich nie macie, to musicie ją po prostu zaciemnić. Niektórzy na przykład przykrywają ją dużym wiadrem. W międzyczasie, jak ją będziecie już tak zaciemniać, to nie zapomnijcie o tym, żeby ją jednak odkryć na te kilka godzin. I również nie zapomnijcie o tym, aby zasubskrybować mój kanał. Możecie również włączyć sobie dzwoneczek. Bardzo Was proszę o komentarze, czy Wy lubicie gwiazdy betlejemskie i w jakiej formie najlepiej je lubicie i czy faktycznie próbujecie, żeby została z Wami na dłużej. Ja próbowałem kilka razy, później nie próbowałem i tak już niech zostanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.